Çok güzel bir şey öğreteceğim size. Beni televizyon programlarından seyredenler bilirler. Karaturp müthiş bir öksürük ilacı. Kabak oyacağıyla oyduk. İçindeyini dışarı çıkarttık. Biraz bal dolduracağız. Ve balı doldurduktan sonra o bal bir gün kaldıktan sonra böyle bulanık, adeta bir öksürük şurubu gibi bir forma girecek. Ucunu kesiyoruz. Sadece önünü kapatıyoruz. Bal çok dışarı akmasın diye. Gece yaptığımızı sabah, hatta mümkünse bir gün sonra, 24 saat sonra içiyoruz. Bulanık, şurup kıvamında olacak. Karaturp'taki yoğun iyot etkileşime girecek. Katkısız ve kimyasal olmayan şahane ve etkili bir öksürük şurubu. Birkaç gün daha öksürük tamamen geçene kadar uygulayabilirsiniz.